kedua posisi ama perhatian sebelah tadi pernegara sebelah timpang Tuhan berak seorang merek usia mau seorang lokal lupa doi marmeme anak lupa do nam marmeme boru tangan di baligana uban yang merupakan uban alam yang met dari tinik dalhor main pe si Allah semerohatai naik ma mengota anak do parmaita teh terus merohata alai pardolo man masuhut pasahat to meme tu anak do parumain baru mangikut manonaka keluarga baru rumah hamyaka kita kamar lagi sama ni mate ekor hatta memar meme tu anak baru parumai nami ambian margite memang usaha tami dawat akan lauri ladengkan tu anak baru parumai nami korea akan mangikuton maju tu baik pe baik maju amang godang marmeme gabe so
Di silangit di jungjung di sita dori dege tok tok do hita kudus rohatan namat parigan ope di hamu raja di hula-hula nami dilihat kamu sangat tiki tuhami pamorong muna napa tuduhon holok ni rohan nami tulai nami nak dohot nak bawa nami di son tuk songonop pe hami raja ni borong muna nalau makalason las ni rohanami tu haumuna asa dapat pasongan na ni dok ni na tua-tua asa titin wala tinopa hodok guys di rumah tuk songonia sadia benon na bisa pinasahak nami sian raja di burumuna saya Tuhan taman na mga lehon pasu-pasuna ope par musik nami ala naik pahaton silas ni rohanami na mahamit tu hula-hula nami Oh,
si Burtua. Baik rin na musik na si Burtua. Dari tangannya, bawang ke tengah, ini jam. Ayo, Sexy
ngibing rohang marsoba ikasahat tang mardongan keteng mama soma soma pengamat nomor 2 di bata marhit tengah nami tu hamuna kamang buru nami siang dia ma parpunga panggabian di hamuna saluhutna kamang buru na buru tupahon mata nomor 2 di bata asa dapat madi hamu songon hadan na dua bilangan si hobi binongga di tarabunga asa usagar matong apore dulu ang dua sinu madi hamu kana pinahan gabi madi hamu kana niula horas mahamu diganu pada perjalanan mangomo mahamu iulau nomor 33 tong akamang buru asa sitipi basi hampa asa napura gata tano matong nama jalan di robian horas mahamu salu nahula-hula muna nama jalan na pinasahat muna parhitian ni sobay kita bay di batamari hamu sinadongan nama kalian Batutu. nuaing pe dihita buana hasuhuton neng berhatita manabe-nabe. di bohu di halaman nomor 2 nomor sangat si gonggong nasa pangisinaw mar hite-hite tanda nilas ni rohatan ng tamba bilang-bilang dihita sa luhut na nomor hahagi pemparang punta toga sinaga na majalo pasu-pasu pardonga sarimeon anak ta dohon parumenta siang bagat joro di tuhata di bagasan partikyano dilas ni rohatan dihita na marhangi sa luhut na terlunggo di madihamuna raja ni mamburu nami bere nami di tabatari dahon do tadalas ni rohatay hiya sadang tahu dihita na marahangi pemparang dia punta toga sinaga sayang giat ma manubak memasuk amat na martua di bataha sajumpa soman nadok ni hata na batua asa balintang pagabe tuman dako sindadoan arinta magabe na marahangi pemparang dia punta toga sinaga rap dohon boru bere di toga sinaga alatak kas dohita marsi paulo luan sayang giat ma marhite-hite pambahenan muna sa luhur na tu hami hasuhuto bolon nama ima dihahanggan muna di pemparang yang pun kantoga sinaga raja siap bulan marhite-hite sinabot na denggar sinabot na sa ipak kehonan ni apala bona suhut may tutiki ari neng bentuk mulai ti gudang do na buru pasaat kami tuha muna sa luhut na hita sa luhut na marhahagi pemparang yang pun kantoga sinaga nang boru bere nangin bere asa sahat sulit tinugutubutian nung asahat tapasahat las nirohata di nagasan partikianon sahat manita horas sahat tupang gabian alay ang dorang sosi kasitulian na sa luhuna post dorohanami
Tuhita na marhahangi pagparang ng puntan doga sinaga rabdot hamuna buru nami mere nami na madjakos sa luho na akang haroron ihula-gulata sa luho na hula-hula na batua sa hula-hula na posantar lubo di magula-gula na niyabagan totong do hita di alamanon di po di alamanon laho madjakos sa luho na raja ni hula-gulata sikuan at torong so malima Panginoon namin amang pande namin bunga sikop sa lubog ng marsitaryasan kami di pohon ni alaman namin na martuan na marsamap si gonggong nasa pangisinaon imamarhite-hite na makbuhay ulod namin di bagasan partikyanon ala ni namang pande namin ni dokhatan na madua nauhin na buwal tiyo binatupanuhatan baik damang gondang sitiyo tiyo las padumu tu gondang hasahatan Hora! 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 Baik Bapak, duduk. Marhidi yamang ko nasuhut lungar radi bihari terluwi ma doon ama namin pauda di Huria suak-suakoni doon nagdudua sa kanadatan ibadiyari na uli diulan na rin kayo di doktuan di bihita gugu doon hahi pasok buhi taon na ulaw suonon di bagasan las giroha asima to ang roha ni Tuhan tujuan niya doon asa daon dihida ka daon dihida ringkat terlebih lima dioloi ka ng dihida ng at kapagiluan berhidai emang guna suhut disod anong beri patubahani imas yan dus di rohan amin manak sana ni rohan dihida namar sahuda songos sakti namin tunggal songos dia guna suhut o di manang guna aliyang dia ma berhidai tangyang ni raja di dogas sahuda terlebih ma tangyang ni amang pangula di Huria asa makorok ko na uliyon makorok ko na rin gano'n tuhabal nama dia mo kapasok-pasuna asa dohoro pa songon nilo di siya dua titin na tinopay na hulong ba't kong lais di Roma uto si songon dia pesat sinaniyon tuhat tamat tong di nakaharap kong pasok-pasuna dahil na wala-wala las paruh mga tugat ang sopa hari na bersahuda terlebih lima dohot di dua-dua dihuda dohot dia mang pemula di Huria pan mamang gudang liat gabe seliat gadun liat horas di hari
nami doon buru nami tetapi te akka di hamuna tihida akka berliga-liga tutur hula-hula sa luna tulang na robot di sulula na marangis ang tunagulo na poso sana-sana kita to menjawab kan jadi melihat ya Pak di son kami rodo hula-hula muna si mare-mare manang toa ari toa boru doon ibabere muna ibabere namin ison amang boru do akan na boru rodo kami doon akan na tulang muna so mabobor spear to muna sa luna pergalungan namin tuk so magibe ata war spear doon namin mga so magiging iniatua-tua asabi ko maboki bawal-bawal mga tinganan ni na sinalongan pirma to di muna sa luna akka pergelungan namin sa julu-juluma ng kabangamuan. Sa tabi din ako.
gauli di bulan na rin na nung nanglas ni Rohanta di Jolo ni Jam na marapang na magjuang si Gonggong nasa isina. Amang baru, mula tuksong ni penagoy di basahan. Dibuat inakta sorry pada na buki parbuetin. Asa dohonong asa pirma poki bahul-bahul sinalongan. Pirma to diluju-luju manampas sama. Juga kodoh jujur nami, dia mu diraja di hula-hula muna. Hula nami bagi santikyon, roda tuhamu, ima nama kalason, nama ngala pasu-pasu, dia anak kondang saya orang tua ini beri kena posona. Las maju tu rohanta salhuna, las rohanta mura di hula nami. Laos di wong kamu raja nami, habobir, ima nama jamu habobir kamu, tu nabi nunggu di hula raja nami. Las matu rohan nami alanung disebut tamu hubir tu yang aku naik bagasatikyon nama masawana dari nama dua nama dua kosoran dari dirajai bir main napoki baul maningan keselalongan bir batu tu tau dinami tarlumoi munasudon luju mana ditangkap pamuan. Hula-hula sa aluna sa ato hula-hula na poso lahong marmeme giling nami doon bere nami doon buru nami ron sumbi para giling na maray sa sinaga bada bang ma no diya muna pengantin doon amang boro na boro bada lang mo bado ko lang ka kete ba okay ya diya mo baru musik nami na waktu si Sampai
musik namin, song-songan